Mót ich ein masker op höbbe? Ónger leiding van de drummer van Concordia kómme ze hie, de Raod van Elf, mit Zwarte Zeen en de nuje prins. Tenminste, de man, es 't eine man is, haet 'r in eder geval bluuj sjeun aan. Zal nog waal de nuje prins zeen dan, dink ich. Es dat werk, dan neet. Mer veer gaon natuurlik hie vandaag beginne. Wae weurt de nuje prins hie in Berg? Wae zal 't weure? Wae geit de jubileumprins opvolge? En wae steit hie dalik de nuje prins van de Spoetnikkers? Ich zou wille vraoge, Opper-Spoetnik, veer gaon beginne bie 11. Veer gaon 't lake aafdoon en dan höbbe veer nog effe ein masker op. En dan kieke veer bie nege, gaon veer aaftelle, 10, 11. En dan doon veer óntmaskere. En dan zeen veer hie wae de nuje heerser van de Spoetnikkers 2013 is. Ich zou wille vraoge, Opper-Spoetnik, veer gaon same telle van 11, 10, nege, ach, zeve, zes, vief, veer, drie, twieë. Effe wachte, effe wachte, effe wachte. En dan gaon veer. Veer gaon nog ein kier bie twieë beginne. En dan pakke veer 'm aaf. Twieë, ein. En dan kump de nuje heerser van de Spoetnikkers. Prins Lex d'n Ierste! Prins Lex Schollum! Prins Lex d'n Ierste van de Spoetnikkers! De nuje heerser 2013, hie in de Spoetnikkersriek. Gaef 'm ein daverend applaus. Prins Lex d'n Ierste! Dan natuurlik ouch de scepter, dae 't ganse jaor bie zich mót drage. En ich mót eigelik zègke, prins Lex d'n Ierste, es se deze biedraags, kos 't dich neet ein vaat beer, mer kos 't dich vief vate beer. Dus ich zègk dich, hou 'm good vas, gaef 'm geine aaf. Ich staon dich altied bie, dat höbbe v'r aafgesproke. Ich bön dien rechterhand ouch, mer ouch de Raod van Elf is dien linkerhand. En same vörme veer hie de nuje prins mit de Raod van Elf. Hie steit 'r veur us, prins Lex d'n Ierste. Gaef 'm ein daverend applaus. Prins Lex d'n Ierste van de Spoetnikkers. Jel Geer, zien vrouw Danny Dekerere mit de kinger. Es die hie aanwezig zeen, wille v'r natuurlik effe nao bove haole en natuurlik de ierste oorkonde gaeve van ózze nuje prins, prins Lex d'n Ierste. Ich zou wille vraoge, Danny en de kinger, kóm effe nao veur en natuurlik ouch die orde oet te gaeve. Zeen d'r gein zenuwe bie, mer dat kump waal. Dat is natuurlik ouch de kinger. Ich vier gaer eine vastelaovend miet dit jaor. En iech dan gein gekke kleure in mien haor. Mien rammel bleef verstoke in 'n tuut. Mèt vastelaovend wil iech dat miech geine zuut. En mien pekske dat bleef lekker in de kas. Iech gaon de berg op mèt de skipas. Num get cd'kes mèt van André op viool. Mèt vastelaovend gaon iech lekker nao Tirol. Meh veurdat iech drei daag skië höb gehad, dan wil iech trök mèt heimwee nao mien eige stad. En dan sjrieuw iech: Dat doon iech noets mie, iech höb zoe'ne spiet. De vastelaovend misse geit miech toch te wied. Hoof neet te preuve of op Winterland te stoon. Meh vastelaovend laot iech miech noets mie oontgoon. Dat doon iech noets mie, iech höb zoe'ne spiet. De vastelaovend misse.